Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Bunda semua, selamat sore. Hari ini saya akan membuat obat batuk herbal ya Bunda. Ya, kebetulan anak saya lagi batuk flu, dan ini bisa dijadikan alternatif untuk bunda-bunda semua karena saat ini pemberian obat sirup sedang tidak diperbolehkan ya Bunda. Jadi di sini saya menggunakan bunga belimbing seperti ini Bunda. Belimbing wuluh ya ini namanya. Tuh seperti ini Bunda. Kita cari bunganya yang masih segar ya. Yang merah seperti ini, bukan bunga yang sudah kering ya Bunda. Jadi kita cari yang masih segar seperti ini. Jadi manfaat bunga belimbing ini bisa dijadikan obat ya Bunda, obat batuk, flu, dan juga sariawan. Karena kandungan dalam belimbing wuluh ini kaya akan antioksidan yang tinggi yang bisa menangkal radikal bebas sehingga dapat memberikan manfaat untuk kesehatan Bunda. Salah satunya batuk, flu, dan sariawan ya Bunda. Saya bacakan tadi sumbernya dari Google ya Bunda. Bunda bisa cek sendiri nanti melalui Google, bisa searching sendiri ya Bunda. Kita langsung saja ya Bunda. Sebelumnya untuk bunda-bunda yang belum subscribe bisa subscribe terlebih dahulu, like, komen, dan share ya Bunda untuk supaya informasi ini bermanfaat ya Bunda. Kita langsung saja. Ini bahannya hanya menggunakan 3 bahan ini ya Bunda. Kita siapkan belimbingnya. Kemudian ini saya menggunakan gula batu dan 1 gelas air. Kita masukkan langsung saja ya Bunda, masukkan ke dalam panci. Ini akan kita rebus ya Bunda. Masukkan semuanya Bunda. Kemudian kita rebus ya Bunda. Kita rebus menggunakan api kecil saja Bunda. Kita menggunakan api kecil hingga mendidih ya Bunda. Gelap ya Bunda videonya karena ini sudah sore Bunda. Nggak apa-apa ya Bunda, yang penting nanti jadi deh. Kita goyang-goyang ya Bunda supaya rata. Kita tunggu sampai mendidih dan gulanya larut. Nanti airnya berubah warna Bunda. Jangan kaget ya Bunda kalau airnya nanti berubah menjadi seperti sirup Bunda. Mirip seperti sirup marjan. Kita kecilkan saja apinya.
Ini gula batunya sudah larut ya Bunda. Kita tunggu sebentar lagi Bunda. Jika sudah mendidih, gula sudah larut, kita matikan kompornya Bunda. Kemudian kita tunggu sampai dingin ya Bunda, atau hangat-hangat Bunda. Kita diamkan dulu Bunda. Boleh kita tutup ya Bunda. Sambil menunggu dingin, boleh kita tutup Bunda. Nanti kita lanjut lagi ya Bunda. Sudah maghrib, nanti kita sajikan ya Bunda. Kalau sudah hangat-hangat, kita mau sholat maghrib dulu. Ini ya Bunda hasilnya yang kita buat tadi. Kita akan masukkan ke dalam gelas ya Bunda. Kita tuang ke dalam gelas. Ini bisa disaring ya Bunda. Seperti ini, saya bagi dua ya Bunda. Ini separuhnya dapat segini. Nah ini Bunda, merah ya Bunda, seperti sirup. Nah ini manfaatnya banyak sekali ya Bunda. Nanti Bunda bisa searching sendiri, cari di Google ya Bunda. Nah ini kebetulan anak saya kan lagi batuk flu, akan langsung diminum oleh dia ya Bunda. Bismillah dulu Nak. Bismillahirrahmanirrahim. Apa rasanya Nak? Enak, manis. Alhamdulillah. Nah itu ya Bunda. Jadi Bunda bisa membuatnya di rumah ya Bunda. Seperti ini gampang sekali Bunda. Nah sekian video dari saya Bunda. Untuk Bunda yang belum subscribe, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ya Bunda. Terima kasih sudah menonton sampai akhir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.